Nā poro e maha nō Pōrīnetia tātou fārerei nei i teie hora 6, ʻia ora na mai tātou te fārereiraʻa, e māuruuru ā i tō ʻoutou tāpaparaʻa mai tā tātou nei i niʻa iā Tino TV, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. Tē ʻūʻana nei te maʻi hupe, te maʻi hota, grippe, i te fenua nei, tītauhia tātou ʻia vai ara nō te ārairaʻa i teie maʻi, ʻua haʻamata te pū o te ea i te pātia ārairaʻa, ʻo tā mātou ia i ʻāpeʻe atu i teie poʻipoʻi nei i te ʻoire nō Faʻaʻā. E i teie avatea, ʻua pūhara mai te faʻatere hau nō te mau paturaʻa rarahi Georgie Chan i tāna pūʻohuraʻa o te mau paturaʻa nō te matahiti i maʻiri aʻe nei, e te ʻāvaiʻa e tohuhia ra nō teie mau matahiti haere atu nei tātou, mau ʻōpuaraʻa ʻo tei ʻapohia mai e te mau fatu taiete, tā tātou ia e fānaʻo mai te mau haʻapāpūraʻa mai roto mai iā Joanne Roʻopinia, fatu taiete paturaʻa rarahi nō te fenua nei. Faʻahoperaʻa i tā tātou nei veʻa, tē faʻaineine nei te tōmite tūʻaro nui i te ʻāruʻi nō te haʻafaufaʻa i te mau māʻona o te fenua nei. Te ʻaito tūʻaro e tupu ia te ʻāruʻi ʻōpereraʻa rē i teie mahana maha i te pō i te aoraʻi o te peretiteniraʻa haʻapurorotiʻahia i niʻa iā Tino TV. E ʻōmuaraʻa rā i tā tātou nei veʻa, tē tāmau noa ra te pātia ārairaʻa i te maʻi hupe e hota, grippe, i te fenua nei, ʻia au te pū o te ea, e tē maraʻa noa atu ra te faito o te feiā e roʻohia nei i teie maʻi, te tumu ia i piʻihia ai te feiā paruparu hoʻi ra, e haere e haʻapātia iā rātou, ʻia ʻāmuihia, 86,000 taʻata e fifi nei i te pae o te ea, e mau taʻata hau atu i te 60 matahiti, mau taʻata roʻohia i te maʻi poria, e te maʻi teimaha, i teie poʻipoʻi nei, ʻua tiʻa atu tō te pū o te ea nō te faʻafānaʻo i te huiraʻatira i teie pātia ārai, ʻo tā mātou ia i ʻāpeʻe atu, mai roto mai te mau haʻapāpūraʻa iā Mere Teato e ʻo Sophie Gebel. 30 tiʻahapa taʻata tei tae ʻoiʻoi atu teie poʻipoʻi i te ʻiritiraʻahia te vāhi pātia ārai i te fare ʻoire nō Faʻaʻā, arataʻihia e te taote Laurence Rochas-Stettler. Je te laisse appuyer, s'il te plaît. Merci. 75 i niʻa i te 100, teie te faito taʻata tītauhia i te pū OMS, ʻia roaʻahia i te pātia nō te ārai i te maʻi hupe e te maʻi hota i Pōrīnetia Farāni. Te auraʻa, 64,500 taʻata i niʻa i nā puʻe taʻata e fifi nei i te pae o te ea. Mea maitaʻi roa, ʻua haere mai rātou i ʻō nei i te mairie Faʻaʻā nō tātou, nō te mau taʻata hinaʻaro nei e pāruru iā rātou, e nōʻu, faʻaroʻo atu vau i teie nei rātou, ʻua tīpū vau i ʻō nei, hou haere i te ʻohipa. Parce que mea ʻōhie, comme ça, ʻua tīaʻi tāʻu tuhaʻa nō terā pae pārururaʻa. E, ʻāraʻuaʻe rā, e nehenehe paʻi e māui, fiva, tē huru paʻi e tōʻu huru paʻi. Nō Paʻea roa mai vau, mea haere mai mātou e haere mai te mea carte d'identité, haere mai mātou ʻō ra e pārahi, e tē ʻite nei vau teie mea faʻanahoraʻa o teie mea vaccin paʻi. Nā reira e vau i tāmata nō ʻō haere mai hiʻo. S'il faut pātia, vai pātia hoʻi. ʻA te ui pātia iā ʻoe? Terā te piti ra o tāʻu pātiaraʻa. ʻIa paʻi ia, mea rātou, parce que tāʻu mau tamariʻi ʻua maʻi atoʻahia. Mea ʻua ʻite vau ʻaita e nehenehe e pātia, mea huʻa roa. Tā rātou e rāʻau noa ai. ʻUa ʻōpere ʻē na hia te rahiraʻa o te mau pātia ārai i roto i te mau fare rāʻau, ʻaore rā i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi a te mau ʻoire. Tē toe nei e 2000 pātia ārai i teie taime. I te mau hepetoma i muri e tae faʻahou mai e 10,000 pātia ārai ʻāpī. ʻUa parare teie tirotiro o te maʻi hota e te maʻi hupe i Pōrīnetia, tītauhia tātou e faʻaineine iā tātou nō te mea tē piri mai ra te taime ʻa ʻūʻana roa atu ai, taiʻohia tau hepetoma noa, nō reira mātou e teretere ai nā roto i te mau ʻoire nō te pātia te rahiraʻa, tē piʻi nei mātou te huiraʻatira mai te peu ʻaita ʻoutou e tae mai, ʻa tere atu i te mau fare rāʻau, mau fare maʻi tāmoni ʻore, faʻaara tā ʻoutou taote, ʻaore rā te vahine faʻafānau, mea faufaʻa e pātia teie nei. Ananahi e tiʻa atu teie mau taote a te pū nō te ea i Māhina, mahana maha i Mataiea, e mahana pae i Hitiaʻa, mai te hora 8 tae atu i te avatea. Te tahi atu mau parau nā tātou nā roto i te rururaʻa i niʻa i te moana tārenahia i te ʻāvaʻe tiunu i mua nei i te tuhaʻa nō Nice i te fenua Farāni, ʻua reva atu te tōmitera teitei Eric Spitz i te fenua nō Tetiaroa i te poʻipoʻi nei, e tere ʻāpeʻehia e te peretiteni nō te tāʻatiraʻa Te Mana o te Moana, e te peretiteni nō te tāʻatiraʻa Tetiaroa Society, te tumu nō te fāfā i te mau ʻōpuaraʻa huru niʻa i te faʻaʻohiparaʻa o te pārururaʻa o te ʻōtiʻa moana nō Tetiaroa, e niʻa i nā 20 matahiti rāterehia mai e tātou, 650 honu o tei faʻaorahia mai e te tāʻatiraʻa Te Mana o te Moana, 142 tauatini piahi i āraihia i niʻa i te pārururaʻa i te faufaʻa moana. ʻUa nuʻu atoʻa te parau nō te māʻimiraʻa nō te faʻahotu ʻatau i niʻa i teie motu, e nō te faʻahotu i teie mau ʻōpuaraʻa, ʻua fānaʻo tō te tāʻatiraʻa Te Mana o te Moana i te tauturu a te hau nui, i niʻa i te faito e 20 mirioni farāne. Tumu parau o tei tuatāpapahia i roto i tā tātou veʻa reo farāni, nā muri i te tōmitera teitei Eric Spitz, te manihini o te veʻa. I te pae o te ture, ʻua faʻautuʻa te tiripuna e 2 matahiti i te fare tāpeʻaraʻa e 1 matahiti i raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa a te ture, nō te hōʻē vahine o tei faʻatītī nei i te hōʻē taureʻareʻa tamāhine, ʻohipa o tei tupu ā 10 tiʻahapa matahiti i teie nei, e terā tau, ʻua pūhapa teie tamāhine 15 noa matahiti i te nohoraʻa o teie vahine paʻari e tāna tāne. ʻUa rave ʻino rāua i teie tamāhine mā te faʻaue noa iāna i te ʻohipa, e ʻua taparahi atoʻa, e tae roa i te hiʻopoʻa i tōna mau tere i te haʻapiʻiraʻa. ʻUa faʻahiti te ʻauvaha ture i teie nau taʻata i te faʻatītī noa raʻa i teie tamāhine. ʻA taʻa noa atu te fare tāpeʻaraʻa, ʻua faʻahepo atoʻahia te vahine paʻari e ʻaufau i te hōʻē utuʻa moni i niʻa i te faito 1 mirioni farāne, nā teie tamāhine o tei metua vahinehia i teie mahana nei. Te tahi atu tumu parau, e aha te ananahi o te mau paturaʻa rarahi i tō tātou nei fenua? ʻUa pūhara te faʻatere hau Jordy Chan i tāna tāpura pūʻohuraʻa o te mau ʻōpuaraʻa paturaʻa rarahi nō te matahiti 2024, te tahi tohuraʻa o tāna i faʻahiti, piri i te 17 miria farāne te tāpura faufaʻa ia o tei faʻataʻahia nō te mau ʻōpuaraʻa paturaʻa i niʻa i te ārea matahiti 2025, 2029, tāpeʻa atoʻa mai ra tātou i te matahiti 2024, 15 miria farāne te tāpura haʻamāuʻaraʻa o tei faʻaʻohipahia nō te mau faʻanahonahoraʻa fenua. Faʻaroʻo mai tātou te manaʻo o Jordy Chan, faʻatere hau nō te paturaʻa, uiuihia e Rarahau Mahaʻa e ʻo Tauhiti Tauniua Musan. En 2025. 17 miria te tāpura faufaʻa nō te mau ʻōpuaraʻa paturaʻa rarahi nō teie matahiti 2025. Moni nō te mau piʻiraʻa mātete, tāpura faufaʻa atoʻa rā nō te feruri i te tahi atu mau ʻōpuaraʻa. Mai te paturaʻa i te hōʻē ʻēʻa turu i te pae ruʻi nō te haʻatūʻati te vāhi haereraʻa taʻata, hutihia i te pae miti. Haʻamaitaʻi-atoʻa-hia te tereraʻa pereʻoʻo mai te faʻaʻohuraʻa purōmu o te fare peretiteniraʻa, tae atu i te vāhi tei reira te mau mōrī, ʻia matara atu ā te tereraʻa pereʻoʻo i roto i te ʻoire. E tē vai atoʻa ra te tātaʻiraʻa o te uahu nō Fakarava, ei faʻaʻōhieraʻa te mau tīpaeraʻa pahi. Terā, e nō te faʻahohonu-roa-raʻa i te tumu parau, fāriʻi roa mai tātou i tā tātou nei manihini i teie pō, ʻoia hoʻi ia Joanne Ropinia, fatu taiete paturaʻa. Joanne, ʻia ora na te fārereiraʻa. ʻIa ora na. Māuruuru iā ʻoe i te tāpaparaʻa mai i tā tātou veʻa, te uiraʻa mātāmua i niʻa hoʻi i te parau nō te paturaʻa i teie mahana, ʻua māuruuru ānei ʻoutou i te pūʻohuraʻa a te faʻatere hau Jordy Chan? Hou ā pāhono atu ai, hinaʻaro nei au e faʻatae i te tāpaʻo aroha nō te matahiti ʻāpī iā tātou pāʻatoʻa. Haʻamāuruuru tō tātou faʻatere hau tītauraʻa mai iā mātou fatu taiete, nō te vauvau mai tāna mau ʻōpuaraʻa, ʻua feruri mai rātou te mau ʻāmaʻa atoʻa ʻohipa. E tāpura faufaʻa i faʻanahohia mai rātou, 17 miria. Manaʻo nei au, faʻaau na i te matahiti i maʻiri aʻe nei, 15, ʻua maraʻa riʻi ia te matahiti e 2 miria. E i roto tā mātou mau ʻaitauiraʻa, tē vai ra hoʻi ia te tahi mau tuhaʻa, tē nehenehe parau te fānaʻo aʻe, e te tahi parau te moʻe-riʻi-hia. Te auraʻa ia, ʻo vai terā e fānaʻo ra? Teie hoʻi mai tā te faʻatere hau faʻahiti ihora, te mau ʻōpuaraʻa purōmu ānei, te mau faʻatororaʻa purōmu ʻāpī, te mau tauraʻa manureva faʻaʻāpī-atoʻa-hia, teie hoʻi ia mau feiā, parauhia ra tā purōmu. ʻAore ā te mau feiā tāpū repo, tāpū fenua ānei, ʻaita ʻōpuaraʻa rarahi i ferurihia mai nō rātou. E aha te fifi tā ʻoutou e fārerei nei i teie mahana, tē vai ānei te tahi fifi? Nā mua roa, mai pohe roa ia te hau fenua e faʻaʻohipa teie 17 miria, māuruuru hoʻi ia mātou. E te mau fifi tāpeʻahia mai, nehenehe ānei rātou e haʻamaitaʻi mai te ʻaufauraʻa, te parau taiete, nō te mau taime poto riʻi, nō te mea, ʻUa riro tō te reira tuhaʻa i fifi nā te parau taiete, ʻia taere na, taere, taupupū atoʻa ia tā rātou mau tereraʻa ʻohipa. E ʻia nehenehe mai te reira moni, feruri tātou, tāpeʻa noa mai tātou, e hia rahiraʻa ʻutuāfare tē fānaʻo mai teie faufaʻa, tae noa atu te parau fare toa ānei e rau atu ā. Teie mahana tē ʻitehia ra te moni hoʻo o te oraraʻa, nā reira atoʻa te mau tauihaʻa, te mau tauihaʻa paturaʻa, ʻoutou i tā ʻoutou hiʻoraʻa, eʻita ānei te reira e haʻafifi i tā ʻoutou raveraʻa? ʻEita, nō te mea, maraʻa anaʻe mai te parau tute, e maraʻa atoʻa hoʻi ia. ʻO vai hoʻi ia te fifi i muri mai, te feiā hoʻi ia poroʻi ʻohipa. Te fenua ānei, parau te mea, feiā patu, mea, hinaʻaro e patu tō rātou mau oraraʻa, rātou hoʻi ia te tāfifi riʻi. ʻOutou nō te mau motu, teie mahana e aha, nō Raʻiātea mai ʻoe, te tahi hiʻoraʻa, nehenehe ānei e parau, tē vai ra te tahi mau ʻōpuaraʻa rarahi tā ʻoutou e tiʻaturi ra ʻia tupu i roto i tō ʻoutou mau fenua? I roto i te tātararaʻa a te faʻatere hau e ʻāruʻa ra, tē nā ʻō ra i roto te 17 miria, te ʻāfaʻaraʻa nō Niʻa Mataʻi. E te ʻāfaʻaraʻa te mea te faufaʻa ra, nō te mau motu atoʻa. Feruri, ʻaita i hōroʻahia mai te huʻahuʻaraʻa, mea manaʻo nei, mai paʻi te ʻāfaʻaraʻa nā te mau motu atoʻa, tei roto atoʻa hoʻi ʻo Raʻiātea. Ananahi ia mātou taʻa atu ē, e aha tā rātou i feruri mai. ʻUa faʻahiti-noa-hia na te parau nō te mau fifi purōmu, tē vai ānei ra te tahi atu ā mau ʻōpuaraʻa tā ʻoutou e manaʻo ra e tātaʻi i teie mahana? Te mau ʻōpuaraʻa mea rahi. E te faufaʻa noa atoʻa hoʻi ia te manuiaraʻa te mau ʻohipa. ʻAita tātou nehenehe e haere hau atu tā rātou i feruri mai, nō te mea tē vai ra hoʻi tō rātou mau pāoti, tō rātou mau ʻaivānaʻa, tei feruri au mai te mea tāpura faufaʻa e vai ra, terā nehenehe, terā faʻatae mai paʻi. ʻAita manaʻo e vaiiho rātou, ʻua faʻatae mai paʻi rātou, nō te matahiti, terā anaʻe, te matahiti i mua, pēneiaʻe pūʻohu-ʻahu-hia mai. Joan, tiʻaturi tāua ʻua faʻaroʻohia mai tō ʻoe manaʻo i teie pō i roto i tā tātou nei veʻa, faʻahaʻamanaʻo atu nei ʻoe e fatu taiete ʻoe, fatu taiete paturaʻa nō te mau motu. Māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa mai tā mātou tītauraʻa. Māuruuru i te tītauraʻa mai. Terā, e tāmau noa tātou i te parau nō te pūʻoiraʻa i teie veʻa, i te pae o te ʻohipa, i au te pū numeraraʻa o te fenua nei, teie ia numera tā tātou e tāpeʻa mai, 57.7 i niʻa i te hānere, te fāito ia o te feiā rave ʻohipa i te matahiti maʻiri aʻe nei, tōna auraʻa 105 900 taʻata ʻo tei rave nei i te ʻohipa i Pōrīnetia nei, tāpaʻo faʻaʻite ʻua maraʻa te tihe pūraʻa i te matahiti maʻiri aʻe nei, i niʻa i te fāito e 3700 taʻata ʻia faʻaauhia i te matahiti 2023. E roto noa te parau nō te ʻohipa, ʻua faʻaroʻo aʻena paha ʻoutou i teie rāveʻa a te hau fenua ʻo tei piʻihia Tiʻamā, e rāveʻa ʻo tei faʻaʻohipahia mai te ʻāvaʻe Novema i maʻiri, nō te pāturu i te mau taiete ʻohipa, e nō te haʻatumu atoʻa i te feiā rave ʻohipa, muri aʻe te hōʻē faʻaauraʻa taupoto, faʻanahoraʻa ʻo tei mono i te faʻaauraʻa CAE, e aha tōna taʻa-ʻē-raʻa, pāhonoraʻa Heimanu Manutahi e ʻo Thomas Chabrol. Tiʻamā, te rāveʻa ʻāpī ʻo tei hōroʻahia e te pū SEFI i roto i te rima o te mau taiete e tihe pū nei i te hōʻē rave ʻohipa nō te hōʻē tau maoro. E au ʻoia i te rāveʻa ʻo tei piʻihia CDI. Te vāhi rā e faʻataʻa ʻē nei iāna i te hōʻē CDD, ʻo te faʻatumuraʻa ia i niʻa i te ʻohipa ʻāpitihia mai i teie tauturu nō te taiete, e te reira nō te ʻaufau i tāna rave ʻohipa. On avait effectivement un dispositif qui s'appelait la CAE, mais qui... ʻA tau matahiti i teie nei tē faʻaʻohiparaʻahia te rāveʻa o te CAE, ʻua ʻite mātou e rave rahi mau taiete e tihe pū nei i te hōʻē rave ʻohipa nō te hōʻē tau poto, ʻaita ʻōna e ātea i te hōʻē puʻe tau haʻapaʻariraʻa, maoti teie rāveʻa Tiʻamā, nehenehe te taiete e rave iāna nō te hōʻē tau maoro, e fānaʻo ai te taiete i tāna rave ʻohipa. E rāveʻa teie ʻo tei faʻaʻohipahia i te hōʻē taiete pēniraʻa pereʻoʻo nō Titioro, iā Car Protect. Te vāhi faʻahiahia, e toru atoʻa rā o rātou i roto i nā ʻahuru e mā hitu rave ʻohipa tei fānaʻo i teie rāveʻa Tiʻamā nō te hōʻē tau maoro. Bah, tu continues le démontage, hein. Et toutes les parties à traiter, à démonter avant d'intervenir dessus. E ʻere i te ʻoaʻoa nei nō teie tamaiti iā Torea Minel, e 21 noa matahiti, e ʻua fānaʻo ʻoia i teie tauturu maoti i teie rāveʻa Tiʻamā i tihe pū ai ʻoia e te taiete. Et s'il y avait pas l'aide, j'aurais pas embauché, hein. Clairement. ʻAhiri ʻaita teie tauturu, ʻaita vau e tihe pū mai te hōʻē rave ʻohipa. Te fā, ʻo te hōroʻaraʻa ia i te mau rāveʻa atoʻa ʻia pautūtū maitaʻi ʻoia i niʻa i tāna ʻohipa. ʻIa haere atu ʻoia i roto i te tahi atu taiete, ʻua paʻari te ʻite e te ʻaravihi. J'avais fait l'école en carrosserie. Nā roto mai au i te hōʻē haʻapiʻiraʻa pēnira pereʻoʻo, i manaʻo ai e ʻimi i te hōʻē ʻohipa. Mea nā reira tō te taiete tihepu-raʻa mai iāʻu. Ce garage, ils m'ont embauché. Mai te ʻāvaʻe nō Novemara e tae mai ai teie mahana, e taiʻohia e 200 taʻata ʻo tei fānaʻo i teie tauturu nō roto mai i teie rāveʻa tiʻamā. I teie rā taime tē vai faʻahou nei te mau aniraʻa e tei roto o te reira i te hiʻopoʻaraʻa. Terā, e roto noa te parau o te faʻaʻetaʻetaraʻa tino, haere mai tātou i te pae o te ʻapi tūʻaro, ʻua pūhara tō te tōmite heiva tūʻaro nui nō Pātitifa i te toruraʻa o te faʻanahoraʻa ʻAito Tūʻaro, faʻanahoraʻa ʻāpeʻehia e ʻo tei haʻapurorohia i niʻa iā Tino TV, ʻua tārenahia te ʻōpereraʻa rē nō teie mahana maha i te potuiraʻa pō, 150 rātou māʻona tei māʻitihia, e 48 noa rā ʻo tei tāpeʻahia mai. Haʻapāpūraʻa Juliano Tautu e ʻo Naya Bennett. E riro teie faʻanahoraʻa i te faʻaitoito i te mau māʻona atoʻa nō terā e terā ʻāmuitahiraʻa, inaha tē piri mai ra hoʻi te heiva tūʻaro nui nō Pātitifa, hau roa atu e tupu te reira i ō tātou nei i te matahiti 2027. ʻAito Tūʻaro, e faʻanahoraʻa teie nō te haʻamāuruuru i te mau māʻona tei amo maitaʻi i te roʻo Pōrīnetia i roto i te mau tataʻuraʻa e te mau tiʻaraʻa faʻahiahia tei noaʻahia e rātou. Terā rā, te ʻAito Tūʻaro, e ʻere noa nō te faʻahiti i te parau o te mau māʻona. Nā roto ia mātou ʻia haʻamaraʻahia te hiʻoraʻa, ʻeiaha noa nō te mau māʻona, mai te taʻatoʻaraʻa o te mau feiā i puʻe here teie māʻona, mai te ʻāmuitahiraʻa, te mau feiā faʻaineine, te mau feiā rima, te mau rima tauturu, terā tā mātou hinaʻaro, e te ʻāvaʻe nō teie faʻanahoraʻa. Te pāpū, nā te mau ʻāmuitahiraʻa tūʻaro e māʻiti i tā rātou mau māʻona maitaʻi roa aʻe nō te faʻaō i roto i teie faʻanahoraʻa ʻAito Tūʻaro. Te reira, nā te mau ʻāmuitahiraʻa paʻi e hōroʻa mai te mea i ʻō. Nā mua aʻe i te mātāmua, tē vai ra 150 taʻata nā roto i te mau ʻāmuitahiraʻa ʻo tei pāhono mai, ferurihia, e ʻua tū mātou i te mau taime nō te faʻahanahia nei parau, tītiʻaraʻa te mau, e tae noa atu i te hopeʻa, ʻōna ʻoe ʻo tei māʻitihia. 150 rahiraʻa māʻona i tāpurahia nō roto mai i terā e terā ʻāmuitahiraʻa. Terā rā, 48 anaʻe rahiraʻa māʻona e tāpeʻahia mai nō te faʻaō atu i roto i teie faʻanahoraʻa ʻAito Tūʻaro. ʻŌperehia te tahi mau rē nā teie mau māʻona, e tae noa atu i te mau tiʻa ʻāpeʻe nō roto i te mau ʻāmuitahiraʻa. Faʻanahoraʻa teie haʻapurorotiʻahia i te hora 7 e te ʻāfa i niʻa i tā tātou ʻāfata teata Tino TV, ā pō mahana maha i muri nei. Ben, pour représenter Tahiti. Terā, faʻaea noa tātou i te pae o te tūʻaro mā te reva roa i te fenua Farāni, rahi te mau māʻona nō te fenua nei tei tui te roʻo i te ara. I teie pō e hiʻo mai tātou te parau o Camille André, e tamāhine i te metua papaʻā, terā rā ʻua fānauhia ʻoia i Pōrīnetia nei. I teie mahana tē ora ra ʻoia i te tuhaʻa nō Longevie i te fenua Farāni, ʻua haʻuti i roto i te pupu tuʻe pōpō nō Nancy e ʻo Strasbourg, e mai te matahiti 2022, ʻua ani teie taureʻa tamāhine e tomo i roto i te pupu māʻiti nō Tahiti. Haʻapāpūraʻa Juliano Tautu i niʻa i te mau hōhoʻa a tō mātou mau hoa nō Paris, Pierre Lamarque e Wallis Glaise. E tōroʻa tīaʻi tāpaʻo tō Camille i roto i te pupu nō Longevie, terā rā, ʻa toru matahiti i teie nei, ʻua taui roa tōna oraraʻa, inaha, e ō ʻoia i roto i te pupu māʻiti nō Tahiti, rahi te ʻoaʻoa o Camille. Déjà, quand on en m'a parlé, je me suis dit... I tōʻu aniraʻahia mai, ʻua huru ʻē riʻi au, ʻaita vau i tiʻaturi, muri mai rā ʻua ʻoaʻoa vau nō te mea tē amo ra vau te roʻo o te fenua e te taʻatoʻaraʻa o te huiraʻatira. Rahi te teʻoteʻo nō te amoraʻa i te piriaro o te fenua. La population, ils méritent d'avoir des joueuses qui se donnent à fond pour le maillot. ʻUa faʻaʻite ʻo Camille i tōna ʻaravihi i roto i te haruraʻa ʻāua nō Oteania, tei tupu i te matahiti 2022 ra. ʻUa haru mai ʻoia i te fetiʻa pirū nō te vahine tīaʻi tāpaʻo faʻahiahia roa aʻe, e nō tōna itoito i te amoraʻa i teie tōroʻa tīaʻi tāpaʻo i roto i te pupu nō Nancy i muri mai i Strasbourg. ʻOia atoʻa teie e amo ra i te nūmera 30, i te pae nō te taʻata faʻaineine e ʻere ia i te ʻoaʻoa nei. Les joueuses ont quand même confiance en elles. Tiʻaturi rahi tō te mau vahine haʻuti i niʻa iāna. Vahine paraparau, faʻaitoito atoʻa i te pupu, mea faufaʻa roa, e tiʻaraʻa faʻahiahia roa teie. Puis pour un poste comme ça, c'est primordial. E tuhaʻa rahi tō te tuʻeraʻa pōpō i roto i te oraraʻa o Camille. I niʻa i te tahua, e mea ʻaravihi ʻo Camille i niʻa i te tiʻaraʻa o tāna e amo ra. Taʻa noa atu tāna ʻohipa i te fare haʻapiʻiraʻa. 21 matahiti tō Camille, nehenehe e parau, hōʻē ʻaveiʻa pāpū teie e tiʻa mai ra i mua iāna i roto i te tuhaʻa nō te tuʻeraʻa pōpō. Peu importe l'âge, si on est performante, à un moment donné, l'opportunité, elle va arriver. Taʻa noa atu te matahiti, mai te peu e faʻaʻite ʻoe i tō ʻoe ʻaravihi, faʻaʻite ʻoe e te hiaʻai ra ʻoe e paʻuma i niʻa i te hōʻē faito teitei, e nehenehe ʻoe e manuia. Et puis, ouais, voilà. Tei pāpū e tiʻaraʻa faʻahiahia tō Camille ananahi i roto i te parau nō te tuʻeraʻa pōpō, i roto ʻa tahi roa i tāna pupu, muri mai tiʻaturi rahi atoʻahia ʻoia i roto i te pupu māʻiti nō Tahiti, nō te haruraʻa ʻāuʻa nō te ao, e tupu i te ʻāvaʻe Tiurai i te fenua Fiji. Terā hoʻi mai i niʻa atoʻa i teie tumu parau tātou e taʻa ʻē roa ai, e faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou roto maʻa taime iti tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Atena Milka, mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi, e ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.